A ver, amigos, les voy a mostrar un jarabe casero hecho en casa para aquellas personas que sufren con tos, que tienen tiempo, mes, 2 meses, hay medio año que están tosiendo, que les falta el aire, que están con inhaladores. Este remedio casero es muy bueno para ustedes, espero que lo hagan. Son 6 ingredientes, muy fácil de conseguir en el mercado, amigos. Ahí los muestro, ahí la cebolla picada. En este tupper lo vamos a juntar todo y lo vamos a llevar a la nevera. O sea, hoy día lo vamos a preparar el jarabe, todos los ingredientes que están acá, les vamos a poner acá. Y tiene que estar toda la noche reposando. Al día siguiente lo sacan ese jarabe, el líquido que se va a formar, lo llenan en una botella chiquita y toda la mañana, después de desayunar, toman una cucharadita. Después del almuerzo toman otra cucharadita. En la cena, después de la cena, también toman una cucharadita. Por una semana, señores. Amigos, por favor, hagan esto. Es muy bueno este remedio, este jarabe. Es muy eficaz, muy buenísimo. Aquellas personas que sufren de respirar en la noche, que no pueden respirar en la noche, tosen mucho, usen inhaladores toda la noche, día, que se cansan, cuando se cansan están tosiendo. Para esos, amigos, es muy bueno este remedio. Hagan, por favor. Les voy a enseñar, son los 6 ingredientes. Acá ya tenemos la cebolla picada, el kion, el ajo. Pueden echar un diente de ajo, 2 dientes. Ahí tengo menta. Si no tienen menta, pueden echar hierbabuena. También es bueno. Acá tenemos 6 limones. Miel de abeja. El Q pueden echarle con cáscara y todo. No pelen. El remedio está tanto en la cáscara. Es muy bueno. No pelen. Echen así, por favor. Bueno, ahí ya lo eché. Ya lo eché el ajo, la menta o el hierbabuena. Si no tienen menta y hierbabuena no es necesario. Lo más importante es el ajo, la cebolla, el kion, el limón. Pero si les gusta, pueden echar menta. Es muy bueno también. Acá ya lo tengo. El limón. Échenlo con pepa y todo. Es lo más mucho mejor. En las pepas también está el remedio, por eso que no lo saquen las pepas del limón, ¿no? Echen así. Ahí está. Ya lo echan. Una cuchara de miel. Es de miel de abeja pura. 2 cucharadas. Es muy fácil de preparar este remedio, amiguitos. Preparen en casa. Es muy bueno para los niños también. Es mucho mejor preparar de nosotros que comprar. No sabemos qué ingredientes está puesto. Ni siquiera nos cura, solamente calma. A veces ni siquiera nos calma el remedio que compramos en las farmacias, ¿no? Por eso este jarabe es muy bueno. Van a ver ustedes mismos que se van a dar cuenta que les va a curar. Y este remedio les cura. No es que le calma como esos jarabes que nos traen las postas. Lo mezclan así. Van mezclando todo para que se integre todo el ingrediente. Aquí está el kion, el ajo, la cebolla, el limón y el miel, que se integre todo, ¿no? Completamente, así.
Ya está todo integrado. Ahí está. Mezclado totalmente mezclado todos. Ahora, este es el jarabe. Míralo, ¿ve? Miren, este es el jarabe. Este es el jarabe la que se va a formar para mañana. O sea, hoy día lo hacen. Toda esta noche tiene que reposar en un tupper, como están viendo, en un tupper. Lo tapan el tupper, por favor. Tiene que ser en un tupper cerrado, lo sellan, lo llevan a la nevera a un parte que esté fresca, ¿no? Y lo llenan así. Yo lo pongo en esto, en un frasquito así. Yo sé que amigos ustedes deben tener. Y lo llenan en ese frasquito. Y pueden estar tomando toda una semana. Para una semana lo pueden hacer. Y por ejemplo, para mañana se va a formar más líquido, se va a juntar. Ya acá más o menos se va a llenar hasta acá. Más o menos, no tanto, no exageradamente acá, ¿no? Y se va a llenar este frasquito. Y eso tienen para una semana. ¿Ve? Pueden hacerse ustedes mismos. Amigos, espero que les sirva este remedio que he hecho. Prueben, por favor. Y les va a hacer bien. Lo he hecho este video con mucho cariño para ustedes, amigos. Prueben, amigos. Ya estaré haciendo otros remedios caseros. Gracias, espero que vean, espero que les sirva a ustedes, amigos. Dios los bendiga a todos.